Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, nemoning rahina Buda Kliwon Ugu, tanggal 21 September, warsa 2022, Pura Pedarman Pusat Ida Betara Dalem Tarukan lan Ida Betara Putra I Gusti Gede Pulasari ngamargiang puncak karya pujawali padudusan Madya Nyanggra Agung. Pamedek rauh saking samian kabupaten kota sajebag Bali miwah dura Bali. Akéhnyané pangrauh pamedek sané pedek tangkil ngaturang bakti ring Pura Pedarman Pusat Ida Betara Dalem Tarukan lan Ida Betara Putra I Gusti Gede Pulasari nepet ring puncak karya pujawali padudusan Madya Nyanggra Agung, ngawinang prawartaka upacara nelebang sistem pengambilan kartu antuk mecikang galah pangrauh para pamedek ring sajeroning raksa pamargi pangubaktian prasida mamargi antar. Jero Mangku Ageng Pura Pedarman Pusat Ida Betara Dalem Tarukan lan Ida Betara Putra I Gusti Gede Pulasari, Desa Peninjauan, Kecamatan Tembuku, Bangli, Jero Mangku Gede Putu Jati Adnyana maosang, pujawali sampun kakawitin duk rahina Sukra Pon Prangbakat, tanggal 9 September antuk nancep tetaring, raris ring Sukra Kliwon Bala, tanggal 16 September, antuk nglaksanayang ngingsah, ngangling, negtegang miwah macaru. Nemonin rahina Caniscara Umanis Bala, tanggal 17 September, kamargiang nunas tirta kayangan jagat, ngamedalang Ida Betara Kawitan. Rahina Anggara Wage Ugu, tanggal 20 September, lantur kamargiang mapada sinarengan miwah majaya-jaya, raris nemonin rahina Buda Kliwon Ugu, tanggal 21 September, kamargiang puncak karya pujawali padudusan Madya Nyanggra Agung, Pura Pedarman Pusat Ida Betara Dalem Tarukan, lan Ida Betara Putra I Gusti Gede Pulasari. Nah, inine indik pamargi upacara pujawali ring sajeroning pamargi wali ngenem bulan niki sudah diawali dari hari Jumat yang lalu. Sehingga proses rahina semangkin puncak pujawali yaitu 21 September 2022, yang mana tingkatan upacara niki dilaksanakan setiap 6 bulan rutin, yaitu nyatur atau padudusan madya. Terkait dengan sarana upacara rahina semangkin, pokoknya yang utama niki adalah catur, catur rebah, dan yang lainnya juga dibarengi dengan bebangkit, sehingga proses upacara niki dilaksanakan dengan didahului dengan nunas tirta sad kayangan maupun dang kayangan, baik itu Betara Putra yang ada di wilayah wewengkon seluruh Bali. Nah, dengan adanya upacara niki nunas tuntunan wara nugraha Ida Sang Hyang Widi atau Ida Betara Kawitan, dumugi para sentana Ida Betara Dalem yang ada di seluruh Bali bisa terlaksana komposisi dengan baik. Puncak karya pujawali padudusan Madya Nyanggra Agung Pura Pedarman Pusat Ida Betara Dalem Tarukan lan Ida Betara Putra I Gusti Gede Pulasari kapuput olih Ida Pedanda Gede Putra Tembau saking Griya Gede Desa Aan Klungkung, pinaka yajamana karya miwah Ida Pedanda Istri Oka Tamu saking Griya Gede Nyanglan, Kabupaten Bangli, pinaka wikutapini. Karya pujawali kasineb nemonin rahina Caniscara Pon Ugu, tanggal 24 September, warsa 2022. Saputra, Bali TV.